Selâm aleyküm, sayılı seyirciler! Haberler programması canlı yayında. Studiyada Elvina Halilova çalışa ve bugün men sizlerni böyle haberlernen tanış etem. İşğal etilgen Qırımda koronavirusnen hastalanğanlarnıñ sayısı arta. Sovet ükümeti evlerini tutıp alğan qırımtatar qorantalarınıñ ikâyesi. Qırımtatar fotoressamı halqara fleşmobqa qoşuldı. İşğal etilgen Qırımda samoizolâtsiya rejimini qısmen yımşatıldı. Aynı zamanda tışqa acelesi olmasa, çıqmamağa tevsiye etile. Yarımadadaki berberhaneler, tükânlar ve şeer naqliyatı çalışıp başladı. Maska kiyme rejimi boyunca nezaret ise quvetleştirildi. Tünevin 48 protokol tizildi. Tafsilâtlıca keliñiz seyir eteyik. За минулу добу в Криму виявили чотири нові випадки захворювання на коронавірусну інфекцію, повідомив окупаційний глава Криму. Всего у нас 4 заболевших, то есть динамика, ну, хорошая на самом деле, но не хочется забегать вперед уже, так постучать по дереву. Серед виявлених сьогодні хворих двоє медиків. Співробітники Сімферопольської підстанції швидкої допомоги опублікували звернення з вимогою виплатити обіцяні надбавки. Мы отправляли официальный запрос в Минздрав по поводу выплаты, на что пришел ответ, что выплатят только тем, кто возит подтвержденный ковид. По телевидению вы говорите одно, а на бумагах совсем другое. Не надо нас разделять. Одному дать, остальным нет. Мы все, находящиеся здесь, выезжаем на коронавирус. Но выплат так и не получали. В Росії на сьогодні на ковід хворі 299 тисяч 941 людина, повідомляє російський урядовий сайт. Таким чином, Росія посідає друге місце за числом виявлених інфікованих. Тому, незважаючи на послаблення режиму самоізоляції, туристів по Кримському мосту на півострів не пускають. Тих, хто прибуває потягом чи літаком, відправляють на примусову ізоляцію. Те лица, которые прибывают и нет недвижимости, либо не зарегистрированы на территории Республики Крым, будете помещены в обсерватор. Сейчас Сімферопольський аеропорт сьогодні прийняв 6 рейсів, 47 скасовано. В порівнянні з минулим роком потік туристів на травневі свята знизився в 14 разів. Чи буде туристичний сезон в Криму, окупаційна влада вирішить 26 травня. 26 мая возвращаемся к обсуждению темы работы санаторно-курортных учреждений. Мы договорились, то есть как бы отслеживаем ситуацию по тому, как будет происходить динамика, ну, динамика выявления заражений, особенно после майских праздников. То есть к 26 мая динамика условно будет позитивна и тренд общий будет на спаде. Ну, в общем, обсуждаем 26 числа, где-то 26, 27, ну, 27 вечером. Парк аттракционов, там, друзья, работает уборщица, все вымывает, же тоже готовится к открытию. Пока, как видите, все ларьки, все кафешки, вообще все здесь закрыто. Продолжаем, друзья, наше движение по Кипарисовой аллее. По пустой. В мае такого еще, я думаю, что не было, чтобы вот она такая пустая была, чтобы были закрыты все кафешки, все ларьки. Тим часом кожен турист цінний. Днями житель Ростова гуляв по Ялті в костюмі Адама. Перешкоджати йому не стали. Чё-чё? Ростов! Прощай, самоизоляция. Послаблення режиму самоізоляції жителька Керчі зустріла піснею. Пусть бесится вирус жестокий в тумане житейских морей. Прощай, улетай прочь, ковид мохноногий, подальше от добрых людей. Ukrainada soñki kün içinde 260 insan koronavirusqa yaqalandı. Olarnıñ arasında 24 bala ve 46 tıp hadimi. Bu aqta Ukraina Sağlıq saqlav naziri Maksim Stepanov haber etti. Tünevin 13 kişi elâk oldı, 356 kişi ise tedaviylendi. Stepanov qayd etkenine köre, endi ekinci kere tedaviylengenlerniñ sayısı elâk olğanlarnıñ sayısından ziyade oldı. Pandemiya başından Ukrainada 18 876 kişi hastalandı, 5630 kişi tedaviylendi, 548 kişi ise elâk oldı. Якщо ми кажемо про 22 травня, відповідно, то ми бачимо і пом'якшення, які будуть відбуватися, це і відновлення роботи міського транспорту, приміського транспорту, це можливість проведення відповідних спортивних заходів, але, звичайно, при дотриманні певних протиепідемічних заходів, обмежень, які введені, і таке інше. Yarın ükümet oturışında Ukrainada bala bağçalarınıñ ve metro işiniñ yañartılması muzakere etilecek. Bu aqta Ukraina baş naziriniñ Telegram kanalında haber etildi. Aqmescitniñ işğalci Merkeziy rayon mahkemesi mayısnıñ 12-sinde Edem Bekirovnıñ mahkeme oturışuvına ketirilmesini talap ete. Bu aqta onıñ advokatı Aleksey Ladin haber etti. Bularnıñ episi qırımtatarınıñ Ukrainada olıp tedaviylev almasını ve sağlığı yaramay olğanına baqmadan bilerek talap etildi. Mayısnıñ 19-ında mahkeme evel toqtatılğan davanıñ baqılmasını devam etti. İşğalciler bundan evel Edem Bekirovnı qanunsız sürette 9 ay tuttı. 2018 senesi dekabrniñ 12-sinde Rusiye quvetçileri onı Qırım ile memuriy sıñırda yaqalağan edi. O, patlayıcı maddeler taşığanında qabaatlandı. Bekirovnıñ yürek yetersizligi ve şeker hastalığı bar. Siyasiy mabüs Ukrainağa Rusiye ve Ukraina arasında sentâbrniñ 7-sinde olıp keçken esir deñişüvi neticesinde qayttı. Edem Bekirovnıñ davası aqqında tafsilâtlıca bizge telefon boyunca tefsir ettiler. Это ниже человеческий, человеческого разума даже. Потому что я не сомневался в этом, что они это все равно продолжат. Они будут добивать, они же надеялись, что я умру, а я выжил. Дело закрыть не могут. Им легче, если я умру. Но я по воле Всевышнего буду жить. 2014 senesinden de başlap 48 biñden ziyade adam işğal etilgen Qırımnı terk etmege mecbur oldı. Bu malümatnı baş prokuror ofisiniñ matbuat hızmeti bildirdi. Aynı zamanda Rusiye Federatsiyası işğal etilgen yarımadağa öz vatandaşlarını ketirip yerleştire. Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ prokuraturası Halqara cinayet mahkemesine işğal etilgen Qırımda ealiniñ mecburiy avuştırılması aqqında endi 7 bildirme yolladı. 2014 senesinden başlap işğal etilgen yarımadada vaqialar tekrarlana. Rus işğalcileri qırımtatar halqını diniy sebeplerden ve işğalge razı olmağanları içün taqip etmege devam ete. Dayanılmaz yaşayış şaraiti, qanunsız tintüvler, yaqalavlar sebebinden Qırımnıñ tamır halqı yarımadanı terk etmege mecbur ola. 48 biñden ziyade adam işğal etilgen Qırımnı terk etip, Ukraina qıtasına köçmege mecbur oldı. Aynı zamanda Rusiye Federatsiyası yarımadanı kolonizatsiya etmege devam ete. İşğalniñ devamında tecavuzcı memleket öz topraqlarından işğal etilgen yerlerge 73 biñ öz vatandaşını avuştırdı, dep yazıla bildirmede. Aqmescitte 1944 senesi sürgün etilgen qırımtatarlarğa birdemlik köstermek içün Marşal Jukova massivinde qırımtatar bayrağı asıldı. Bu aqta Facebookta qırımtatar faali Zair Smedlâ haber etti. Mayısnıñ 18-nde qırımtatar bayrağı Kanadanıñ Manitoba eyaletinde de köterildi. Bu aktsiya Kanadada endi ananeviy oldı. Er yıl mayısnıñ 18-nde şeerniñ birisi qırımtatar halqı sürgünliginiñ qurbanlarınıñ hatırasına qırımtatar bayrağını kötere. Bundan ğayrı bu künü qırımtatarlarğa birdemlik köstermek içün bayraqnı diger memleketlerde Ukrainanıñ diplomatik temsilcilikleri de köterdi. Zera Batalovanıñ qorantası Qırımnı işğalcilerden imaye etken edi. Qartbabası Necit Ganiyev Sovet ükümetiniñ partizanlarına, partizanlarına yardım etti. Emcesi Aqyarnı imaye etti. Anası tanklarnıñ keçmesine mania olğan çuqurlar qazdı. Babası Enver Ganiyev Berlingece barıp yetti. 1944 senesi mayısnıñ 18-nde ise Stalinniñ fermanınen olarnı bütün qırımtatar halqınen beraberlikte Qırımdan sürgün ettiler. Tafsilâtlıca mühbirlerimizniñ levhasında seyir eteyik. В 1944 году, когда приехали военные и сказали, собирайтесь, дедушка опять начал грузить на телегу перины, ну, вот необходимое, когда уезжаешь из дома, что необходимо. Подходит к нему командир и говорит, дедушка, возьми самое необходимое, вот по узелку каждому. А это Вас не погрузят. Дед от неожиданности, от безвыходности взял нож и распорол эти перины, говорит, во дворе пух летел. Під час депортації багато родин розкидали по різних ешелонах. Сім'ї Зєри пощастило, бо змогли зустрітися, щоб з рідного Криму поїхати на Урал. Их расположили в бараках, э, с, я, э, сбитых на скорую руку из досок. Там ничего не было, кроме как такие лежаки сделаны, как под кровати. Никакого белья, никакого теп, никаких теплых вещей. А что такое Крым в мае? И что такое они попали под Красновишерск, это север Урала. И местное население уже знало, что привезли предателей, как тогда предоставили всем такую визитку. Их все встретили с ненавистью и презрением, понятно. Никто ничего не подавал покушать. И был такой случай, мама рассказывает, молодой мальчишка, где-то 11-12 лет, узнал, что где-то были огороды, и прошлогодняя замороженная картошка, еще не до конца размороженная земля, что можно накопать этой замороженной картошки. Пошел копать. И этой же его лопатой человек, хозяин этого огорода, убил его, этого мальчишку, за прошлогоднюю замороженную картошку. Только потому, что народу присвоили такое дикое звание предателя. Bunıñnen sağlıqlaşam, Facebook saifemizge qoşulıñız, evde qalıñız ve biz ile oluñız. Körüşmek üzere.